Добрий день, вітаю всіх. Хочу сказати, що ми сильно запізнилися, тому прошу дуже короткі питання, і відносно відповідь теж буде короткою. Bonjour Kylian, Philippe Sensforge pour RTL, sur la gauche. Là, voilà. On vous voit en pleine forme en ce début de saison, physiquement affûté, on vous voit avec le sourire sur le terrain. Dans quel état d'esprit vous abordez cette, cette année hein, qui, qui doit emmener l'équipe de France vers la, la Coupe du Monde, à la fois avec votre rôle prépondérant sur le terrain et celui de, de capitaine qui, on le sait, est à la fois extrêmement valorisant mais peut aussi être un, un poids supplémentaire euh, je suis très content, très content de, de pouvoir recommencer une nouvelle saison. Euh, je prends toujours ça comme une bénédiction de pouvoir être amené à jouer au plus haut niveau encore une année de plus à chaque fois. Euh, je suis venu avec beaucoup de détermination, beaucoup d'envie. De, euh, ça commence plutôt bien. Euh, je pense que ça peut être encore mieux. Avec du travail et de la régularité, ce sera encore mieux, je suis sûr. Euh, C'est une grande année, une grande année pour, pour mon club, pour ma sélection. Euh, pour moi, je pense qu'il y a tout pour faire des bonnes choses, mais maintenant il faut, il faut les faire. Euh, et ça commence aussi dès demain avec la sélection, avec un parcours qui n'est pas, pas facile et qui est important, qui sont les qualifications, qui font partie intégrante du cursus qui a amené à, à peut-être nous amener aux États-Unis. Donc on est, on est concentré sur ça et j'essaie de ne pas trop me projeter sur ce qui va arriver cette année, mais surtout d'être concentré sur chaque match qui se présente à moi. Отже, дозвольте, я перекладу одразу загальнюючи питання, які був настрій, і які плани на цьогорічний, на цьогорічний етап? В першу чергу до гравця, і відповідь така, що прекрасна форма, прекрасне. Самопочуття, звичайно, один з найважливіших матчів всього, euh, почнеться завтра. Цей матч, напевно, нас призведе до виграшу і можливої поїздки до Сполучених Штатів. Як і в клубному житті, я теж намагаюся добиватися великих цілей, які я перед собою поставив. Тобто цей рік для мене важливий, я починаю його дуже натхненно. Ah, oui. Bonjour. Si tu veux, je peux le faire si tu veux. Je voulais te demander ton avis de capitaine, d'attaquant pointe et de fan de foot sur ce système en 4-2-3. Qu'est-ce que tu veux que je te dise? Ce que, que ça m'apporte à moi, pas grand-chose, je peux jouer dans n'importe quel système, euh, mais je pense que ça apporte beaucoup de choses à l'équipe, euh, je pense que ça peut apporter une certaine mobilité, une mobilité offensive, parce qu'en fonction des profils, et quand on voit les profils qui, qui ont joué ces derniers temps, il y a beaucoup de mouvements, euh, on essaye de toujours garder une position, mais ce n'est pas toujours une position fixe, ce qui permet de, de nous créer pas mal de situations, de permettre d'avoir une fluidité offensive. Je pense que sur les derniers matchs, on a eu une, une capacité à se créer des occasions, à être dangereux dans le dernier tiers qui, qui est plus importante qu'à l'accoutumée. Euh, après, ça a, des risques. ça a des risques. Ça a des risques en termes d'équilibre, ça a des risques au terme défensif. Et c'est là où il faut trouver le, le juste milieu pour que ça nous permette d'appuyer sur nos forces sans que nos faiblesses deviennent des trop grosses faiblesses. Parce que je pense qu'on a pris trop de buts et on a concédé trop d'occasions euh, lors du dernier rassemblement. On prend cinq buts contre l'Espagne. On prend un but ou zéro contre l'Allemagne Zéro contre l'Allemagne, mais en première mi-temps, on peut en prendre trois ou quatre si, si Mike est pas là. Donc, euh, non, c'est quelques ajustements, mais je pense que c'est un bon système compte tenu de, de l'équipe qu'on a, compte tenu de nos forces, compte tenu de nos faiblesses. Je pense que c'est un système qui, qui est plutôt pas mal, mais je pense que je ne sais pas comment on va jouer demain, mais si on joue comme ça demain, on va essayer d'être dans la continuité offensivement et de, de rectifier le tir défensivement. Отже, у ще питання відносно було саме для гравця, відносно зміни системи, по якій будується тепер гара національної збірної Франції. І, звичайно, було викрималено головне, що вона дозволяє зберегти сили, бути в більш нападаючій позиції з розумінням того, що були обрані великі цілі, і вже було отримання, якщо правильно зрозуміло, вже було отримання 5 очків від Іспанії, 0 очків від Німеччини, і головні матчі лише попереду. Тому саме ця зміна тренувального процесу, зміна матчу і тактики матчу що вона якраз допоможе отримати рівновагу і набрати ті великі оберти, які були як цілі поставлені для гравців. Кіліана, вітання. А кого можете відзначити в складі збірної України і кого вважаєте лідерами в стані суперника? Бонжур, Кіліан. Який є ваш жоуер преферий в екіпі Дюлюкрен? Який є лідер, можливо? Актуель або анціян? Актуель. Ні, ні, актуель, для матчу до дома. Андрей Лунін, але він не є тут. Лунін, але він не приймає участі. Merci. C'est tout Il y a un seul Oui, c'est lui, mon favori. C'est mon préféré. <laughs> Vous aimez les gardiens de but. J'aime mes coéquipiers. Bonjour Kylian, Dominique Serac, euh, le, le Parisien, sur ta gauche. Euh, on, on est le, le 4 septembre, le Real a repris l'entraînement le, le 4 août. Est-ce qu'au fil de ta carrière, tu as appris à, à te préparer différemment pour encaisser une saison à, à 60 matchs il jouait ça aussi, comment tu sors de la, la saison dernière Est-ce que tu est avais eu euh, cette gastro aux États-Unis Est-ce que tu penses que tu joues trop <laughs> euh, Je ne sais pas si on est préparé pour jouer une saison à 60 matchs. Je ne sais pas, euh, parce que euh, de mon expérience dans le foot, de mon œil de suiveur avisé du football, je regarde énormément de matchs. Je ne me rappelle pas avoir vu un joueur qui a fait une saison et a joué 60 matchs de haut niveau. Il euh, y a toujours un niveau de base que tu gardes. Mais j'ai vu certains qui étaient considérés comme les meilleurs joueurs de l'histoire, certains qui étaient peut-être des joueurs un peu moins bons. Je n'ai jamais vu un joueur qui a joué 60 matchs à son meilleur niveau. Donc être préparé pour jouer une saison 60 matchs peut-être physiquement, mais en termes de niveau, pour moi, ce n'est pas possible. Il y a toujours des matchs où tu seras un peu moins bon. Euh, après, ouais, je suis sorti de la saison dernière. Il euh, y a eu un flou total parce que... Oui, j'ai eu ce, ce virus. Euh, on a longtemps cru que c'était une gastro. Au final, ça n'en était pas une. Il y avait un espèce d'ambiguïté autour de cette situation qui était compliquée. Donc, la saison, quand elle s'est terminée, est, elle est venue à point nommé. Euh, mais est-ce qu'on joue trop Non. Euh, ma réflexion, elle a évolué. Euh, à un moment, je l'ai pensé. Euh, je ne le pense plus forcément parce que je peux comprendre que les gens veulent qu'on joue. Je peux essayer de comprendre le fait que les gens dans leur canapé qui disent qu'on gagne beaucoup d'argent, donc il faut qu'on joue. Donc ma réflexion elle évolue et je pense qu'il faut juste qu'on ait un peu plus de repos. On peut jouer le même nombre de matchs, mais il faut qu'on ait un peu plus de repos au niveau des vacances pour essayer de régénérer le corps, essayer de revenir et à nouveau encaisser cette charge qui est de, de nombreux matchs. Euh, parce que je vois bien que c'est un débat qui est un peu un débat de sourds parce que nous on vient, on donne des explications, mais le boomerang c'est vous gagnez beaucoup d'argent donc jouez. Donc à ce rythme-là, on va dialoguer autour de ça pendant des années. Ça va rester toujours comme ça. Mais je ne pense pas que ce soit uniquement une question de match pour mon avis à moi. Je pense que c'est plus une question de récupération. Je pense que quand tu vois la, la Coupe du Monde des clubs, elle se termine mi-juillet. Euh, nous, on était à peine en quart de finale. Je voyais des autres équipes qui faisaient déjà des matchs amicaux. Je me disais qu'il y avait peut-être un problème. Après, peut-être que je suis fou, mais je me disais qu'il y avait peut-être un problème. Je voyais des équipes 2025-2026 matchs amicaux, mais nous, on était toujours 2024-2025. C'est quelque chose où on doit se pencher sur le sujet. Euh, je ne pense pas que ce soit un débat où tu as raison, tu as tort. Je pense que tout le monde doit faire un bout de chemin. Euh, parce qu'au final, je pense que c'est tout le monde qui va être gagnant. Parce que les gens vont voir des matchs de meilleure qualité. Euh, parce que pas, j'ai pas vraiment envie, en tant qu'amoureux du foot, qu'on arrive à un, à un moment où, où nous, les joueurs, on va se dire euh, bon, ce match-là, euh, mi-novembre, au fin fond de je ne sais pas où, il est en bois, je le saute. Ce n'est pas le but parce que nous, on aime le foot et on reste quand même des passionnés quand bien même c'est devenu notre travail. Так, я узагальнено вам перекладу, яке Бачу. було що, ціль питання, яка була. було питання наступне: що гравець середньому, особливо кільян, він грає більше 60 матчів за сезон. Як це впливає на фізичний стан, і взагалі ну ментальний, як би, відокремлено, як це впливає на фізичний стан, і які є цілі е, по тому, щоб як відновлюватися, при, Ну, площина була більш побутової розмови, тому що дуже багато фанатів, які умовно лежать на дивані, вони вважають, що футболісти заробляють великі гроші, але при цьому не хочуть звертати увагу на те, що. Плюс-мінус 60 матчів відбувається щорічно кожного гравця, вони не встигають відновлюватися. Дуже щільний графік. Якщо ви візьмете, наприклад, відбір або фінал Кубку Світу, то закінчується десь в середині липня матчі. Деякі ще намагаються грати і товариські матчі, просто гравці вони втрачають форму, як і сталося з ним безпосередньо, коли вийшов до його, тому, що він був дуже сильно навантажений, що додався і гастроентерологічний вірус, який сильно повпливав на його здоров'я.

Euh, un peu plus, trois, que j'ai le brassard. Donc, euh, j'ai grandi en tant que capitaine. Euh, J'étais un novice quand j'ai commencé. Je commence à essayer de comprendre un peu mieux certaines choses, essayer de toujours être fédérateur, essayer de toujours euh, impliquer tous mes coéquipiers dans, dans pas mal de choses dans la vie active du collègue de, de l'équipe. Euh, essayer de, de donner aussi euh, de la liberté et et de la participation à de nombreux joueurs qui, qui sont maintenant des nouveaux cadres, parce que c'est une nouvelle équipe, c'est un groupe qui est plus jeune, euh, et d'essayer de, de trouver la place à chacun de mes coéquipiers, euh, parce que chacun des coéquipiers qui sont là a une place, quand bien même elle n'est pas forcément sur le terrain des fois, mais elle est, elle est ô combien importante dans la vie d'un groupe, et, et si on veut aller loin dans les compétitions qui sont les nôtres, et notamment la Coupe du Monde cet été. Отже, питання до Кіліана було в тому в тому, що він вже в принципі другий рік являється капітаном команди. Як змінилося його ставлення від моменту призначення, як він дивиться взагалі на стан команди і на своє функціонування в ній? І якщо підрезюмувати, то було ну відбулося звичайно фізичне і ментальне зростання. Він як капітан надає нам багато більше свободи дій і розуміння для молодих гравців, тому що склад команди він е, дуже сильно змінився і є певний розвиток в цьому. І якщо ми хочемо грати подалі з молодими граками, гравцями і продовжувати в такому ж стилі, то мені треба еволюціонувати як капітану, звичайно. Kylian, bonjour, Arnaud Matouli, France Télévisions. Euh... <laughs> France Télévisions, tout à fait. Ça fait, fait... longtemps que je n'ai pas une question de France Télévisions. <laughs> Qu'est-ce qui vous impressionne chez, Chez Didier Deschamps, sa longévité, il lance une ultime campagne en équipe de France, vous le connaissez depuis longtemps. Comment il a évolué à vos côtés et comment vous le trouvez bon, C'est plus moi qui ai évolué à ses côtés que, que l'inverse, mais, mais je le dis souvent, c'est un, un monument du, du football français. Euh, c'est quelqu'un qui a marqué l'histoire de l'équipe de France en tant que joueur. Euh, il l'a fait en tant qu'entraîneur. Euh, donc euh, je pense que son CV parle pour lui, mais pas seulement. Hein, on ne peut pas réduire... À, euh, quelqu'un comme lui a seulement un CV. C'est quelqu'un qui, qui est arrivé à un moment où l'équipe de France n'était pas ce qu'elle est aujourd'hui. Euh, il a su remettre euh, être le gars qui remet l'équipe de France sur le devant de la scène. Euh, et pour ça, je pense qu'il il faudrait être éternellement reconnaissant parce que, voilà, euh, sur les deux étoiles qu'on a sur le maillot, il y a contribué sur les deux. Hein. Donc, euh, ça, ça c'est vachement parlant. Maintenant, c'est sa, sa dernière saison, euh, d'après ses dires. Donc, euh, on va essayer de, de faire en sorte que ce soit la, la meilleure année possible pour lui euh, et pour nous aussi, parce que c'est une manière aussi pour nous de le remercier de ce qu'il a fait pour l'équipe de France. Et on espère qu'il sera content le, le, le 19 juillet quand on sera au MetLife Stadium avec la Coupe du Monde dans les mains. Mmh. Merci. Euh... Merci. Отже, питання було в наступному: як працюється дітєди Дешамом, Як ви яка була ваша еволюція біля цього величного тренера? І якщо брати у відповідь, то навпаки, сам Кіліян більше зріс ментально та розвивався і еволюціонував біля тренера. Звичайно, це велика постать французького футболу, яка вивела французьку збірну на авансцену, І він вже дуже довгий час знаходиться на позиції головного тренера. І наша задача зараз, щоб він... Я так розумію, це можливо його останній сезон як тренера, і ми б хотіли можливо, зробити такий подарунок і отримати Кубок світу, який ми будемо тримати саме на, в руках французької збірної.

les joueurs, en fonction des personnalités, s'adaptent plus ou moins vite. Vous aviez évoqué opa mecano, vous aviez évoqué aussi au Il y en a un qui est très rapidement vraiment fondu dans le, dans le, dans le collectif français, c'est Désiré Doué. Quel regard vous portez-vous à, à son âge sur cette adaptation à la fois sur et en dehors du terrain et Quel regard précisément vous avez sur cette personnalité qui est, qui est assez singulière Euh, oui il y a différentes euh, catégories après euh, c'est pas lié forcément à l'âge c'est plus euh, au, au caractère et à la personnalité des, des joueurs et leur, leur sensibilité je parlerai pas de singularité pour, euh, pour Désiré, pour Dès euh, bah, il, il a ses qualités footballistiques mais aussi euh, sa, set, sa tête qui est qui est prêt pour le très haut niveau parce que tout a commencé très vite, comme c'est le cas pour d'autres joueurs qui étaient là avant moi et qui a eu à répondre très tôt à des exigences très élevées. Merci, je vais traduire très vite. Il s'agissait de par exemple І питання, просто я вам загально, яке і просили, що питання не у віці, а в його професійних якостях, які вони швидко набувають і застосовують. Привіт. Buongiorno DJ, eh, Francesco Archetti, Gazzetta dello Sport. Eh, vous avez aussi le, le frère eh, Turam dans l'équipe. Oui. Eh, comment il se comporte, qu'est-ce qu qu'il peut eh, apporter si ce soir, demain soir, ils vont jouer. Et surtout, la semaine prochaine, il y Juventus contre Inter, s'ils pensent déjà à ce match, ou s'ils vivent dans l'harmonie familiale. Et si vous venez au match, ce prochaine pas prochains. Merci. Eh ben, ça me fait des questions. Après qu'ils soient deux frères, oui, ça, ils le sont depuis qu'ils sont nés, comme le, les frères hernandez aussi sont, sont deux frères. Donc euh, s'ils sont là, c'est qu'ils ont un rôle euh, à jouer. Il y aura un match demain et un autre euh, mardi, donc euh, aussi à disposition, bien évidemment. Les matchs qui sont importants qui les attendent, eux et l'ensemble du groupe, c'est demain, l'Ukraine et l'Islande mardi. Mais après, oui, il y a le championnat, il y a les matchs de Ligue des champions aussi. Il y a des matchs tous les 3-4 jours. Donc l'important c'est que l'ensemble de mon groupe soit focalisé sur le match de demain et après celui de mardi. Euh, у загальну знову з відповіддю питання стосувалися двох братів Ернандес Тео і Егнондез Люка euh, про те, як вони будуть завтра виступати. Вони ще заявлені матчі, що відбудеться 9 вересня проти Ісландії. Далі в них будуть ігри вже в своїх клубних чемпіонатах. І просто цікавилися, як ну, чи зможуть вони завтра виконати ту роль, яка була на них тренером покладена. Бажаю Дідієк Завіжірдо, інфоспорт плюс канал. Кілян тут, що він ведут від цього. En quoi il a évolué comme capitaine Est-ce que ça le pèse moins, selon vous, euh, désormais Sincèrement, ça ne lui, lui a pas pesé. Si je lui donnais donné cette responsabilité, c'est parce que euh, j'estimais qu'il en avait toute la capacité et justement que ça ne lui pèse pas. Mais euh, tout ce qu'il est, avec ce qu'il est capable de faire sur le terrain et la force qu'il a en lui aussi euh, mentale. Euh, il a eu une période où il était moins bien pour différentes raisons, je ne vais pas y revenir, mais il a toujours euh, assumé ce, ce, ce rôle de, de capitaine avec d'autres joueurs, il n'est pas seul, mais il sait très bien qu'aujourd'hui, euh, depuis qu'il est capitaine, euh, sa parole engage un groupe, il a cette responsabilité-là. Après qu'il y ait des obligations qui soient plus ou moins... Euh, contraignante selon euh, le moment, ben oui, euh, bien évidemment. Et c'est déjà arrivé quand il est venu devant vous, où il avait plus des questions sur lui que sur l'équipe de France et le match qu'il avait le lendemain. Je ne vais pas vous en vouloir, mais euh, c'est pas l'idéal et pour lui euh, non plus. Mais euh, il, il vit très bien cette, euh, cette situation euh, aujourd'hui et, et c'est le, le, le capitaine et un des leaders de, de ce groupe. Питання про гравця Кільяна Мабе про те, як він еволюціонував в команді. І Насправді, якраз як капітан, він абсолютно заслуговує цієї позиції, не дивлячись можливо на юний вік, як для капітана, тому що він дуже сильно змінився. В нього були приваж... ну, в нього були тяжкі часи, але тим, він є зараз, це завдяки тому, як він себе поводить на гровому полі. Це найголовніше. Moi, do PSG vous PSG niogo, et, zagallom, euh, bonjour. Euh, donc la question. Excusez-moi. Ah, oui, Excuse oui euh, la question, c'est d'abord un joueur ukrainien qui est maintenant au PCG. Qu'est-ce que vous en pensez que, Quelle est votre imagination Est-ce qu'il joue bien Est-ce qu'il joue pas bien que vous en Je vais dire qu'il joue pas bien. <laughs> non. Non, il a fait une très très bonne saison l'an dernier avec euh, Bornemousse. Euh, S'il a été recruté euh, par le Paris saint germain et son an dernier, le Lucien Riquet, au-delà de ses qualités de, de bon défenseur, c'est un joueur qui dégage beaucoup de, de sérénité et qui est très à l'aise euh, avec le ballon aussi dans, dans tout ce qui est les, les relances, parce que c'est quelque chose d'important quand on joue euh, à Paris, et puis, et bien évidemment avec son équipe euh, nationale. Euh, il garde toutes ses qualités c'est encore un jeune joueur mais qui a, qui a déjà fait de très très bonnes choses et qui a un très gros potentiel Я хотів би відзначити те, що в минулий сезон він відіграв дуже добре і зрозуміло, що це гравець, який пройшов теж великий розвиток, але головне, що на нього можна спо... знаєте, він такий надійний. Це надійний гравець, на якого дійсно можна робити великі ставки, не дивлячись на те, що на те, що це молодий гравець, але він прекрасно виступає за національну збірну. І я думаю, якщо його запросили в ПСЖ, то провели великий аналіз, дослідили його можливості, і він дійсно заслуговує розвитку кар'єри своєї. Bonjour Didier, Nicolas Georgerot, RTL oui. sur votre gauche. Quel danger est le plus identifié selon vous Il y a évidemment la valeur de l'adversaire, mais il y a aussi cette, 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 cette période de la saison, ce début septembre, ces premiers matchs. Qu'est-ce que vous avez identifié comme le danger le plus présent Merci. Non, après, il y a un contexte, bien évidemment, de la condition qui n'est pas optimale pour tous les joueurs, mais ça me semble logique à ce moment de la saison. Mais après, c'est surtout, oui, la qualité de de l'adversaire, avait de très très bons joueurs. Certains, pas mal, jouent au Shakhtar Donetsk ou dans les grands clubs européens. Ils ont des joueurs qui ont l'habitude, cette équipe d'Ukraine, des joueurs qui jouent enchaîné pas mal de matchs et à travers tous les matchs que j'ai pu voir, et ça se voit qu'il y a des, des automatismes, mais il y a, sur le plan offensif, il y a des joueurs de, de qualité et il en fait voir à travers les matchs. Donc euh, toujours euh, méfiance, le plus gros danger, c'est toujours euh, l'adversaire qu'on a en face de nous, avec euh, évidemment des points forts, euh, des points faibles, où, dont on doit sans doute se, se servir. Mais euh, je vous répète, sur le plan euh, euh, collectif et créativité, et différentes options que, Екіп з України від офіси це інтерес і Merci. Je vais, je vais oui. euh, merci. Euh, отже, насправді питання стосувалося того, як оцінюється потенціал суперника і який зараз стан самої команди на початку сезону, тому що це в принципі матч і сам початок відбірного сезону. І зазначалося, що не всі граки, не всі гравці підійшли до підійшли до цього матчу в найкращій можливо своїй формі, але це зрозуміло, тому що це перші матчі. Щодо, щодо оцінки суперника збірної України, хотілося б сказати, що ті матчі, які сам тренер дідшом бачив, вони стосувалися. А також він бачив гору окремо, наприклад, гравців Шахтаря. Він може відмітити те, що в них напрацьовані дуже добре автоматичні якісь рухи. Вони прекрасно грають позиції захисту. З його ну на його думку, це трішки є питання такої, знаєте, підступності. Коли вони не оцінюють. Euh, ну, їх важко оцінити, тому що в них є такі підступні комбінації, які не дуже зрозумілі euh, на початку, але і створення таких моментів, які дійсно нас там заставлять трішки понервувати. Бонжур, діді Бенжамен Куарес. ле Паризія? Ces derniers mois, c'est un port semblant montagne russe pour Ibrahim Konaté, qui a à la fois eu le brassard de capitaine l'année dernière avec vous, qui a eu des derniers mois un peu plus compliqués en club, mais aussi avec la sélection. On se souvient de ce remplacement à la mi-temps en Croatie. Comment vous avez jugé ces derniers mois Ibrahim Konaté, et sur quels aspects il doit encore travailler pour bousculer la hiérarchie on va dire, en Charnière Centrale Merci. Il y a plusieurs mois, il y a eu les... les vacances entre temps et une nouvelle saison. Si on reste sur. Juin et mars, ça remonte pour lui. Il a eu des matchs depuis. Oui, pour différentes raisons, il n'était pas au mieux de sa forme. Il a enchaîné aussi beaucoup, beaucoup de, euh, de matchs. Mais euh, il est capable de faire euh, beaucoup mieux. Il bout en plus de, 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 de ses qualités de défenseur. Il a repris la saison et ça se passe bien pour lui. Avec son club euh, Liverpool, euh, il a la capacité à avoir un leadership qui est qui est important, donc euh, ça fait un moment qu'il est avec nous, euh, que je l'appelle régulièrement, il ne joue pas tous les matchs, mais euh, euh, après c'est lui, par rapport à ce qu'il fait et la concurrence qu'il peut avoir à ce, à ce poste-là, même si euh, ses dernières performances, il est capable de, de mieux, il le sait, j'échange avec lui pour lui dire ce qu'il doit corriger aussi par moment, comme avec les autres joueurs. donc euh, Питання стосувалося гра... euh, гравця Конати. Euh, насправді він теж від... ну, переживав свій сезон не дуже добре, але все одно він залишився в стані збірної. І в нього є велика конкуренція серед захисників. Euh, я як тренер з ним проводив бесіду і казав йому, що в нього є великий потенціал, і він може більше, але йому треба сконцентруватися на тих задачах, які були перед ним поставлені, і тому він поки залишається ще в стані збірної. Arnaud Matoli, France Télévisions. Bonjour Didier. Euh, Qu'est-ce qui vous anime tous les matins quand vous vous levez avec ce métier de sélectionneur Qu'est-ce qui vous plaît dans ce métier Une telle longévité Demain, c'est une nouvelle campagne qui commence. Quand vous vous rasez, quand vous vous levez le matin. Non, que... pas tous les jours. <laughs> Sans parler de, de, de ma fonction de, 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 de sélectionneur, puisque je ne suis pas actif tous les jours, même si je, je regarde des matchs. Pratiquement tous les jours aujourd'hui. Je, je me sens et je, chaque matin, je sais que je suis un, un privilégié de par la, la vie que j'ai eue, euh, les différentes responsabilités que j'ai pu avoir, et, et celle de, de sélectionneur en équipe de France, elle est, elle est très importante aussi. Donc euh, euh, et avec. Euh, au-delà de ce privilège, ce qui est important pour moi, c'est l'envie, la détermination. Si, si elle a à être moindre, je ne me suis jamais vu faire les choses à moitié. Donc, même s'il y a une exigence, une attente qui est là, mais il y a cette adrénaline aussi dont j'ai besoin et qui me va bien, que ce soit dans ma tête ou dans mon cœur. Це насправді було питання до такого, знаєте, загального характеру. Воно стосувалося того, що кожного ранку ви просинаєтесь, а робите свою звичайну рутину. І що ви відчуваєте, будучи тренером? Як вам з цією думкою живеться? І на думку на думку діді дешов, це велика привілегія, навіть якщо він не кожного дня виконує роль тренера. Але він про це думає, передивляється постійно футбольні матчі за участю його гравців. Це все одно велике щастя, і він не звик працювати наполовину. Це його адреналін, тому він в це вкладається максимально і сподівається, що цей сезон буде для нього максимально успішним. Дякую. доклон тренування дітей увер, к'язміну тут. Інська асоціація футболу